Malawi Today. Nafuna ndikuti Your Excellency ndimafuna ndithokoze kuti mutaona mavuto amene alipo mwayambapo bwana. Pano ndikulankhula pana abusa okwana 5000 mwangoyambapo alandira ndalama kudzera kuja kubunge la NIF zokwana 8.3 billion Malawi kwazo zimene Your Excellency mdziko lapansi lino Malawi muno sizinachitikepo. Kotero kuti ndinafuna tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha ulemu umene mwatichitirawo. Your Excellency, kodi nanga wokoma adakatani tere tufuna tithokoze chifukwa chakuti ife malipiro athu apa mwezi sachedwa salary chifukwa timanena kuti ndife atumiki a Mulungu amene anthu sangakwanitse kutilipira. Ndi chifukwa chake malipiro athu amachedwa mathandizo timanthandizika koma angakhale mathandizo pena ndi pena zonga zikumakhala zovutirapo timapempha kuti mapulogalamu ena amene alipo ngati aboma monga mwayamba kale bwana pitirizani. This is Comrade Ntanywa Chigocha kumama wa pari Mpopo FM lelo like sano pa 11 July 2025 pamene tukonzekera chisankho pa 16 September. Anayankhula Wabakiri TV anayankhula Aboni Kalindo anayankhula komanso Limpopo FM inayankhula kunena kuti azibusa alandira ndrama ndipo ndramazi zimene lero zapengesa ayamba kuulula kunena kuti alandira ndrama kuchoka kuboma ndipo ndrama zimene alandira paziko lonse la pansi mboma lino la Malawi. Mwamva twabusa kuti paziko lonse la pansi mboma lino la Malawi palibe president amene anapanga zimenezi. Paziko lonse la pansi mboma lino la Malawi mpamene ndaziwa kunena kuti mazibusa wasukano ndi opepera ndimo mumuone mbusa amene amayankhula zimenezo maso akali tongo ngati nyolonyo. Ndikuti mumuone mbusa amene amayankhula zimenezi wantali wochepa thupi na Yesu akuoneka kunena kuti asanabwere kuubusa anayamba kulowa kaigule ndipo iyeyi amati akamuwetsa amamuwedza ndikukhala chirombo chija. Mbusa ameneyi amamuwedza ndikukhala chirombo chija chochedwa nyolonyo. Ali ayi komredi mbusa nkhope yake ndi chimbano chikufanana. Mbusa kuyamikira ndrama zakatangale zozera kunifi
akutena sanamba apa mpangapo koma chakwera wa pangapo. This is Comrade Tanywa Parimpopo FM. Ndabwera chigawo cha kumama kuno komanso ndibweranso chigawo cha kumasana. Ndinakusowani munandisowa. Amalawi chigawo cha kumama kuno ndinkhani yomvetsa chisoni kunena kuti asilikali athu amene ali ku Monkey Bay ku Malini, asilikali athu amene ali ku Malini ku Monkey Bay mwezi uno ndo wa namba 6. Tikuyankhulatu za asilikali osata pioneer, osata ku prison, osata polisi, osati azikwanje, koma tikuyankhula kwa asilikali athu amene anayenereka kunena kuti azilemekezedwa ndi kuyang'aniridwa bwino. Asilikali ku Monkey Bay ku Malini akhala miyezi 5, mwina uno ndikuyankhula no wa namba 6, koma akhala miyezi 5 asakumwati chifukwa chonena kuti kulibe shuga ku Baraksiko ku Maliniko, kulibe shuga muulamuliro wa Chakwera. Ndipo nditayankhula ndi mmodzi wa asilikali ku Malini ku Monkey Bay ananditsimikizira kunena kuti Comrade Tanywa, timamva zonena kuti asilikali amamwatiwa mkaka, asilikali amadya mabisiketi akamapita kuchire kukapanga training. Ndicholinga chonena kuti pa 3 months imene akhale mchireyo pasamakhalenso chilakolako cha mikodzo kapena chilakolako chokapanga chimbodzi chifukwa cha mabisiketi amene adyawo. Koma zonse tufuna tikutsimikizireni Comrade muulamuliro wa Valentino Phiri, kulibe kumwatiwa mkaka. Ku Malini takhala miyezi 5 yopanda kumwati asilikali. Nde wina tikuti tu nde wina nkumanena zonena kuti boma ndilo mweri. Asilikali itu amene akanayeneka kuti azititeteza ifeyo pamene Amalawi tonse tili mtulo, koma iwo maso awo ali tongo kuliyang'anira dziko la Malawi. Asilikali amenewo sakumwati. Muulamuliro wa Chakwera mukuziziwa zimenezi. Mwakhalatu muli ku Monkey Bay kumapasa anthu ndalama ma 50,000 ma 100,000, koma asilikali anu akungokuyang'anani kunena kuti iweyo tionana pa 16 pano. Amalawi ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti asilikali ambiri komanso apolisi ambiri sakukavotera Lazarus Chakwera. This is Comrade Tanywa Parimpopo FM. Amalawi ndro
ndalama zokwana 15 billion, ndalama zokwana 15 billion ndi zimene zaonongeka pa 6 July. Ndalama zokwana 15 billion ndi zimene zaonongeka pa 6 July. Sindikuziwa kunena kuti apanga nazo chani. Chifukwa president wa ku Botswana ndoja anabwera uja ndikuwazuzula ndikuwapasa chiyankhulo chimene iwo sana chiyembekezere. We are talking about 60 July, ndalama zimene aononga 15 billion. Ndalama zimene anaononga kuchikangawa kugula nkhata ndikumaka imka pamwamba pa bokosi maliro palibe. Anaononga ndalama zokwana 11 billion. Sindikudziwa ngati achakwera kudziwa chifukwa iwo amanena zonoti ukwafusa. Sindikudziwa niujudziwa zomvesa chisoni mu dziko la Malawi. Ndipo chigawo chakumama kuno ndifuna ndikuze na Malawi kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chinaitana ma expert kubwera mu dziko la Malawi ndicho linga chonena kuti azaone mashini aja a smartmatic. Atalephera kuona mashini a smartmatic, lero chipani cha MCP chinakakamiza anthu aku Nigeria amene maina awo ndikupasani mawa, maina awo alipo follow kulowa mu system ija ya Malawi Electoral Commission kumene apanga chotekera china chilichonse, ndikupanga china chilichonse kuti achakwera zawine pa 16 September. Ndikuyankhula pano ma Nigeria amenewa chimene apanga alowa mu system ya MEC, apanga china chilichonse chotekera kunena kuti Malawi Congress Party zawine chisankho. Panopa Malawi system ya Malawi Electoral Commission ikupangidwa operate kunja kwa dziko lino. Angolowesa china chilichonse iwo anyamuka kumapita anyamata ku Nigeria akukachita operate kwawo ku Nigeria. Koma chipani chathu cha DPP, chipani chathu cha UTM, chipani chathu cha Mwene Fumbo, chipani chathu cha Arasta sakudziwa zimene zikuchitika mdziko mwathu. Ndifuna ndikupempheni opposition kunena kuti musalole kupita kuchisankho. System ya Malawi Electoral Commission isanapangike audit, ndipo pamene ikukapangika ikukapanga audit mukhale sure. Ndi chifukwa chake takhala tikukupemphani nthawi yonseyi kunena kuti system iyi ikapangidwe audit koma mmachedwa. Lero azano akakutengerani anthu ku Nigeria ndipo akulolani kuti mupite mu system ya Malawi Electoral Commission. Zinthu zimene mutu muzikazoona kumene koko zizakhala zosemphana ndi zosatira zimene zizabwere ku chisankho. Monica Lindo wakhala kunena, Wabakiri Muluzi wakhala kunena, Comrade Ntaji wakhala kunena, koma kuyankhula kwake azipani zosusa kunali kuonena kuti tipangabe. Lero twalowatu mu system ya MEC ma Nigerians ndipo anyamuka apita kwawo china chilichonse asichita operate
kupyolera ma remote control amene azigwira ntchito ku Malawi Electoral Commission a DPP mukukana mgwirizano ndiye pamene zikhale bwanji Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa ali nchifukwa chake unasowa unapita kukatolera napita kukatolera ndi zimene ndatolerazo ndi zimene zozo a DPP ndi zipani zina zotsutsa chisankho chikuyenera chiyimikidwe tiyambirenso kawiri Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Chigawo chakumama kuno akundipasira programu yanga ndi Dr. Musa komanso Dr. Yoko osaiwala Dr. Lake. Mukafuna kuimbira Dr. Musa aimbireni pa 0699262238 Dr. Musa 0699262238 ndipo Dr. Yoko kukasungu 09805312115 Dr. Yoko kukasungu 098053125 Dr. Musa akupezeka kuja ku Rustenburg 0699262238 ndipo mukafunanso kuyankhula ndi Dr. Lake amene akupezeka ku Durban 07437800321 imene ili pa WhatsApp ya Dr. Lake. Dr. Lake namba yao ya pa WhatsApp 07437800321 ndipo mukhozanso kuimbira 07820237773. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM pamene tikumvera nyimbo ya Vintage. Unga utolwa zose zichitikazi sinaibo kali kukuto yelo zangobwera soka chikema umasoka wokwani emba ubwino wake mwani Malawi nduna ina ya boma yagwirisa ntchito mphamvu zake ndikupita ku chipatala chija chimene timachitcha Machinga District Hospital. Wapita kukatenga mashini amene amayezera HIV komanso ndikukatenga mashini amene amayezera TB, tuberculosis. Ndikukatenga ndikukaika mu chipatala chake ndipo nduna ya boma
yapanga zimene zimogwirizana ndi akuluakulu apa chipatala cha Machinga. Ndipo tikunena pano ife ali Mpopo FM tikusakasaka katundu ameneyi tidziwe kunena kuti wakayikidwa kuti, ndipo Amalawi tikuwuzani. Ajamacha ana majeketi ajamacha ana majeketi kapena kunena kuti against Karingoma aunonga ndrama zokwana 100 miliyoni imene anatenga ndikutulusa mthumba mwawo ndikupita kujatima kucha ku Russia kukangocheza. Ambiri mwaona ali muboti akucheza, ali muboti panyanja aunonga 100 miliyoni pamene abale yawo kunkhatabe akuvutika. Limpopo ndi Comrade Tajwa. Yose utoba osagaya mtima wakuti mbuye saza kupasa katundu wokusa msinkhu wako nkuthenga indi nthawi ija yamwesero mafoka wokwanyisa yemba vilira yose vilira mbuye osagaya mtima halawo iyembekezo kundumuli wotiyense wanjala yense wausiwa hadafara yense alizikhala yense wadwala. Bungu banga buine bungu bandinga Chikutero pari Mpopo FM ndi vintage. bayesa ndikuloda ngoma indi Chiri pano ndi vintage Limpopo with Comrade Tajwa. Saulo filima ujainu antu ni ulide manda kukantu antu kusala zeru za basiro yakomeleza kuti yabwino samakayesa basito usiku wapita uineyo chilima na mulona Amalawi ndati ndi usufeni komanso azipani zina zonse kunena kuti chipani chiche cha Malawi Congress Party chapenta magalimoto folo penti ya DPP, chapenta magalimoto folo penti ya UDM, chapenta magalimoto folo penti ya PP. Ndicho linga chonena kuti kumene kuchitika misonkhano ya UTM azipita azikapangisa ziwawa azikanena zonena kuti UTM okhaokha akumenyana sakugwirizana. Ndipo apenta galimoto penti ya DPP ndicho linga chonena kuti azinena kuti DPP agalukirana okhaokha. Ndipo apenta magalimoto enanso kuti folo kunena kuti achipani chiche cha PP chipani cha Mai Joyce Banda ata kumenyana. Ndipo Malawi ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti amene wanyamata Malawi Congress Party komanso wa Richard Chimwendo anatuma anyamata kukawasatira Mai Joyce Banda pamene amakapanga msonkhano kuja timati ku Palombe. This is Comrade Tajwa pari Mpopo FM chigawo cha Gavazura.
Chini mafuso kudama yangu aliyangenda nino yokulinde Malawi nae waswa yonenda awiyeje patalusa amini Ulagalaga mulende galata aliyesea yange payeka Wale Kristo zinakala wanji wabayimba kunja womewote mbo Atoti manje zinakala wanji wabayimba kunjisi womewote mbo Asibali kungobila kusento kukabeza tandizo womewote mbo Kankelele kungobila kusento kukabeza tandizo womewote mbo Twiliye omasonshema kukabeza tandizo womewote mbo Ungojoga kwantawi yojefa kutisira mafuso asili Orisina kana kwanji Chini mafuso wakuda mayanko muda ina kwanji Kaliso alisolano Uliso imakoma ugama mwana yemayana liba Settings. Ripovo mchikocha kumamama Amalawi ndofuna ndikuzenezona loweruka limene lapitali Mai Jos Banda akhala akusatilidwa ndi zifwamba zimene zinalipa galimoto imene inali VW ya black ndipo inalibe number plate cholinga chawo chinali chonoti akachite attack Mai Jos Banda ndipo Amalawi anthuwa analipo okwana folo ndipo mtsogoleri wawo amene amaenda nawo mugalimoto imene anali aja Ambia Limpopo ndi Comrade Mtanyo. Amalawi ndikuti tu IMCP amasatira Mai Jos Banda loweruka lapitali ndi cholinga chonoti akathane nawo koma awalephera amagwirisa ntchito gofo galimoto ya VW gofo ya black ndipo mtsogoleri wa zifwambayi dzina lake ndi Mbia. Ndeni mafuna ndifunse kunena kuti koda MCP Mai Jos Banda anakulakwira nchani ngati anakungongolera ni ndrama tanenani tisonkhe koma osati muchose moyo wa Mai Jos Banda. Hai Comrade Mtanyo mutsojani tinali nawo kumgwirizano koma anachoka koma ndamayi amene anali ndi kuthekera kunena kuti akhoza kuyithandiza Malawi Congress Party. Ndeti chinakuchitisani ndi chani osafuna kumlemekeza mayi? Chali chimwenda panda umatuka ngwauza za Mai Jos Banda zimene amayankhayo. Comrade sungakhulupirire lichali chimwenda panda nda amene tiwaononga Malawi Congress Party. Yahweh,
Yahweh, new days. Adoni yango sama mpesa. Adoni yango sama mpesa. Amalawi ndikatero super pofemo monali ndine chigoja kumama kuno ti kumaneso chigoja kumasana. This is Comrade Tanywa. Kayangana wamwenda jonganda dutsa muzambili. Lena ni mati mpunsa kuli wali mwina ineo mbuya wanga muna ndikonde tetsa ndadutsa muzambili kuzinga tetsa bena kumangolile nizovuka kupolokosa misozi bena imangotila kuli nizichule kulikoza kuduluga tuwa mpagana muloa kuma isomo janu yoka Yomani matira ndani wanga sama kuna dikala ni moyo sosezi ndi matira kama nanga abani oli wandi nenga minu yawe ino pacha ino banali yawe ino kesi bana na wawenda jo yawe ino pacha wandi rutiza nzambiri Ndufuneni mawa bwino malanga konse kumene muli. This is Comrade Tanywa tikumaneso chigawo chija chakumasana pamene tibwereso ndi program ya nkhanga zaona. Ndikufuneni masana bwino. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Yahweh,